Azul fell-awen, c'est l'association Econature de Bouzguène. Ass-agi, on a organisé un événement, c'est une journée d'information et de sensibilisation sur le recyclage et la revalorisation des déchets. Anda i d-nhegga ahil meqqren, i gar tili la communauté universitaire, les entreprises i yellan di le domaine-agi le recyclage, wa tili la société civile. Anda mkul yiwen ad d-témoigner ɣef les difficultés, ɣef lewɛara i yettilin deg winat, après le tri-nni, nekkni à un moment nxeddem le tri, après les stocks-nni yellan akkenni, nufa-d des problèmes. Donc, ass-agi, neɛreḍ-d les entreprises-agi-nni, justement, bac ad naf les solutions i les stocks-nni i yellan akkenni comme problème. Imi tenniḍ llant les entreprises, la société civile, akked les universitaires. Les universitaires ad d-hedren ɣef la réglementation sur, la réglementation en général sur les déchets. Il y a un groupe d'étudiants xedmen les mémoires-nsen dagini, ils vont expliquer d acu i xedmen dans les villages-nni, comme agi d-ɛeddan akkenni, ad d-exposin le travail-nni xedmen akkenni. Les solutions, mi s-qqaren, les entreprises ass-agini, ad ilint, bac yezmer lḥal ad sinint des conventions avec les comités de village, les organismes, les associations, ɣef les stocks-nni nesɛa akken bac ad ttawin ar dihin ɣur-sen. Tiɣri-nneɣ, tawennaḍt, d amkan i nettɛici akkit. Tamsalt-agi n twennaḍt teɛna mkul Azzayri, mačči d wid iqeddcen kan i twennaḍt-agi, mačči d les autorités, mačči. Kul amdan teɛna temsalt-agi. Ad nger tiɣri, ncallah, ncallah ad ttarran tura ddehn-nsen lɣaci. Azul fell-awen, je me présente, monsieur Amar Mekhlef, président de l'association Econature de Bouzguène. Voilà, ass-agi nhegga-d l'événement sur la journée de sensibilisation et d'information sur la valorisation et le recyclage des déchets. Voilà, rencontre da, zeɛma ad nsemmi rencontre neɣ séminaire neɣ colloque sur la gestion des déchets, anda i d-nhegga une rencontre entre les entreprises qui font le recyclage, la communauté universitaire i ɣ-d-iproposen ccɣel-agi, le recyclage, et la société civile i yettappliquin ccɣel-agi. Voilà, anda daɣen ad d-nawi les PAPC et les directions de wilaya, ama dagi, ama berra. On a invité même di berra des associations, des entreprises en dehors de la wilaya. Nekkni, le but-nneɣ, ass-agi, le recyclage des déchets à Bouzguène, yessaweḍ anda yuḥwaǧ ad neqqim ɣef ṭṭabla, ad nehḍer, ama les entreprises i d-yusan, ama d widak-nni i ixeddmen le tri, ama d la communauté universitaire. Donc, ass-agi, c'est le but, la rencontre-agi, u merḥba yes-wen ar dagi ɣur-neɣ, s yisem-iw président, s yisem n l'Econature akk, ad wen-neqqar ɛeslama-nwen. Ass-agi, pour annect-agi, nmenna ad neffeɣ avec une proposition neɣ lḥaǧa ad d-yernun un plus sur le recyclage i iḍerrun dagi di Buzgan, neɣ i les communes-agi i d-yezzin akkagi. D ass useɛlem ɣef wayen yeɛnan aɛiwed iḍumman. C'est une journée d'information et de sensibilisation sur le recyclage et la valorisation des déchets. Dagi tɣiwant-agi n Buzgan, ayɣer i tɣiwant n Buzgan? Axaṭer dagi Buzgan llant tudrin xeddmen leqdic-agi, 3 snin, 4 snin i iɛeddan, bdant qeddcent ɣef waya. Alors, iswi-ines, nekkni nebɣa ad d-nessemlil tikebbaniyin i yettaɣen le plastique, ttaɣent les canettes, l'aluminium, ttaɣent le verre, ttaɣent ayen akk i yettrecycliyen, nebɣa ad ten-id-nessemlil akked widak i yettriyen les déchets, neɣ widak i yebɣan ad triyen, bac ad sen-nexdem ciṭuḥ afud, i wakken ad qeddmen ar zdat, i wakken ad triyen. Tura nebɣa ad sen-nini tura kullec yettnuz. Ayen i nettriyi, les plastiques, les canettes d'aluminium, les boîtes de conserve-nni i d-yetteffɣen deg yixxamen, ttnuzen widak. Ilaq ara ten-nḍegger, ilaq ad d-nawi iṣurdiyen yis-sen. Ha-t-a. Tura zik asmi nebda, nebda i tɣiwant n Buzgan, taddart n Tewrirt, après Aḥriq, Saḥel, Ḥura, semḥent-iyi kan tudrin, llant tid ttuɣ, Takuct, meɛna nebda, asmi nebda ur nesɛi ara wid tikebbaniyin i izemren ad aɣen le plastique neɣ ayen nniḍen. Tura llant, tella yiwet l'entreprise deg winat, tkebbanit deg Qbu, qqaren-as Riva Plast. Iruḥ-d ass-agi le directeur général-ines, Saïd Assi Ccix Ǧaɛfar, yenna-d nekk zemreɣ ad xedmeɣ des conventions akked tudrin, kra n wayen le plastique i d-itteffɣen i tɣiwant n Buzgan, neɣ i la daïra n Buzgan, neɣ i lǧiha-agi n Buzgan, neɣ tiwal d tiɣiwanin i d-iqerben akka, yezmer ad t-yawi. Yuḥwaǧ-it, yesɛa une capacité de broyage le plastique-nni 6 tonnes par jour, 60 qenṭar deg wass. Donc yuḥwaǧ, taswiɛt-agi atan yettaɣ-it-id, yettawi-t-id la décharge. Nekkni nebɣa ad s-nefk zeddig. Donc d tagi kan i ilaqen. Ilaq ulac tura, ulac ssebba ad d-naf i wakken ad nexdem le tri. Ilaq ad nexdem le tri. Dɣa yeɛni deg wasmi tebdiḍ ar wass-agi, llant leḥwayeǧ i k-yesferḥen? Ɛla kulli ḥal, ɛla kulli ḥal, llant leḥwayeǧ i ɣ-yesferḥen. Tura ɣas yettqeddimen ar zdat, ttriyin s leɛqel, s leɛqel, taddart ar tayeḍ, taddart ar tayeḍ. Tura ad nqeddem, ncallah, ad nqeddem mliḥ ar zdat, axaṭer tura tikebbaniyin-agi, c'est une solution. Zik neḥbes, ur nezmir ara, axaṭer ma testriyiḍ plastique, ur tezmir ara ad tzenzeḍ, am akken ixuṣṣ kra. D ugur, tura ugur ad yekkes. Tura tuddar ad skecment idrimen. Xas akken mačči aṭas n yidrimen ahat, meɛna plastique ula d aṭas, ula tggeḍ la décharge neɣ ad tesserɣeḍ, ad d-yawi ciṭuḥ n yidrimen. Voilà, twalaḍ ihi. Ṣaḥit a Ccix Ǧaɛfar.